zanga panozi ndinazinena kale pa television. Pambu! Devolution of power. Pambu! Devolution of power. Pambu! Mulungu sango pereka udindo, amapereka mphamvu. Tate ndila mwana ndila mzimu woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso chiyanjano cha mzimu woyera zikhale nanu abale. Lero tikufuna kusinkhasinkha za mawu a la Mulungu la 26 pa chaka mu chaka B. Ndipo tikunena kuti Mulungu sangogawa maudindo, amagawa mphamvu. Ndipo mawu athu oyamba tikuwatenga kuchokera pa Numeri chapter cha 11 ndi verse 25 mpaka na 29. Chauta adasika mu mtambo nalankhula ndi Mose, ndipo adatengako mzimu umene unali pa iye ndi kuyika pa akuluakulu 70 aja. Anthu atalandira mzimu uja anayamba kulosa, koma sadapitirire kulosako. Anthu awiri adasalira m'mahema. Mayina awo anali Elidadi ndi Medadi, ndipo mzimu uja unakhala pa iwowo. Anali nawo gulu la olembedwa aja, koma sanapite nawo ku chihema cha msonkhano. Motero anali kulosera m'mahema. Mnyamata wina anathamanga nakauza Mose kuti Elidadi ndi Medadi ali kulosa ku mahemaku. Ndipo Yoshua mwana wa Nuni, mtumiki wa Mose, mmodzi mwa anthu amene ake osankhidwa aja, anati, mbuyanga Mose, aleseni amenewo. Koma Mose anamuwuza kuti, kodi ukuchita nsanje chifukwa cha ine? Ndikanakonda ngati anthu onse achauta akanakhala aneneri, ndipo chauta akadayika mzimu wake pa iwo. Mawu a Ambuye, tithokoze Mulungu. Salimo yathu tizikankha kuti malangizo achauta ndi olungama, amasangalatsa mtima. Malangizo achauta ndi olungama, amasangalatsa mtima. Mawu achiwiri, mawu a mkalata ya Yakobe oyera, Yakobe chapter cha 5 ndi verse 1 mpaka ndi verse 6. Mverani tsono inu anthu achuma, lirani ndi kufuula chifukwa cha zovuta zimene zizakugwerani. Chuma chanu chaola, ndipo njenjete zadya zovala zanu. Ndalama zanu zachita zimbiri, ndipo zimbiriro lizakhala mboni yokususani. Lizawononga thupi lanu ngati moto. Mwasonkhanitsa chuma m'masiku ano amene ali osiriza. Simunapereke pa nthawi yake malipiro a ntchito okolola m'minda mwanu. Imvani kulira kwawo, ndipo kufuula kwa okololawo kwamveka m'makutu a Ambuye amagulu ankhondo akumwamba. Mwachita maphwando ndipo mwalidira dziko lino lapansi. Mwazinenepesa ndi kuzikonzekera tsiku lokuphani. Mwasusa ndi kupha munthu olungama, iye osalimbalimba. Mawu a Ambuye, tithokoze Mulungu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Marko oyera, Marko chapter cha 9 ndi verse 38 mpaka na 43, 45, 47 mpaka na 48. Siku lina Yohane adauza Yesu kuti, aphunzitsi, ife tinaona munthu wina akutulutsa ademoni m'dzina lanu, ndipo ife tidayesa kumulesa chifukwa sayenda ndi ife. Koma Yesu adati, musamulese ayi, pakuti munthu sangati atachita zamphamvu m'dzina langa kenaka nthawi yomweyo nkundinyoza. Chifukwa wosasusana nafe ngogwirizana nafe ameneyo. Aliyense amene akupasani chikho cha madzi chifukwa chakuti ndinu ake a Khristu, zoonadi ndikukuwuzani kuti ameneyo sazalephera kulandira mphotho yake. Aliyense wochimwitsa mmodzi mwa ana awa okhulupirira ine, ameneyo kukanakhala kwabwino koposa kuti ammangirire chimwala cha mphero nkhosi ndi kukamponya m'nyanja. Ndipo ngati dzanja lako likuchimwitsa lidule, ndi bwino koposa kuti ukalowe ku moyo wosatha uli woduka dzanja, kupambana kuti ukalowe uli ndi manja onse awiri ku Jehena, ku moto osazimika. Ndipo ngati phazi lako likuchimwitsa lidule,
ndi bwino koposa ukalowe ku moyo wosatha uli woduka phazi kupambana kuti akakuponye ku jehena uli ndi miyendo yonse iwiri. Ngati diso lako likuchimwisa likolole. Ndi bwino koposa kuti ukalowe mu ufumu wa Mulungu uli ndi diso limodzi lokha kupambana kuti akakuponye ku jehena uli ndi maso onse awiri. Zakumeneko mawu a Mulungu akuti mphuzi zake sizifa ndipo moto wake suzima. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ndidanena pompano mbuyomu kuti inu ndine tiyeni tizisankhire pemphero limodzi loti tizipemphera. Ndipo ndinanena kuti pemphero lake lizikhala pemphero lothokoza. Pemphero lothokoza. 1 Tesalonika 5:18 amanena kuti muzithokoza Mulungu pa zonse. Paja zimene Mulungu amafuna kuti muzichita mwa Khristu ndi zimenezi. Ndinanena kale kuti ngakhale mavuto athu a dziko lino lapansi, mayankho ambiri Mulungu anapanga kale alipo. Tsopano pemphero lothokoza ndi pemphero limene lili pemphero losegula munthu m'maso kuti uyambe kuona zimene Mulungu wakuyikira pa miyendo pako. Ndi pemphero limene limakupangisa kuti uyambe kumusirira Mulungu mu ukulu wake ndi kudabwisa kwake. Ndipo poteropo uthe kugwa ku mapazi ake ndi kumpembeza. Lero ndafuna kuti inu ndine tithokoze Mulungu amene amagawa mphamvu zake. Ndipo sakuzikundikira yekha mphamvu ayi. Tikachiona chimenechi timusirira. Ndipo tikhala ndi maganizo ofuna kumusanzira iye. Mawu oyamba amene tawerengaja akunena kuti Mulungu anagayira Mose mphamvu zimene Moseyo amatha kuzigwiritsa ntchito pakati pa anthu. Ndipo akunena kuti Mulungu anazatapaponso mzimu umene anayika mwa Mose ndi kuwugawira akuluakulu ena amene anali ndi Mose aja. Sikoyamba kuti Mulungu agawe mphamvu zake. Inu mukukumbukira pa Genesis pamene Mulungu adalenga dziko lapansi. Atalilenga anatenga ulamuliro nkumugawira munthu. Genesis 1:28 ndikukupasani ulamuliro pa nsomba, mbalame, nyama. Inu mukumbukire ngakhale Ambuye Yesu mwini wake anawagawira ophunzira ake mphamvu. Mukatenga Luka 10:19 ndikukupasani mphamvu kuti muziponda njoka ndi zinkhanira ndi kumagonjetsa mphamvu zonse za mdani uja. Ichi abale ndi chinthu chowala kwambiri, chinthu chotamandika mwa Mulungu kuti sakumva kuluza kugawa mphamvu zake, chimene pa chizungu chimachedwa devolution of power, kuti mphamvu kuzitenga kuchokera kulikuluko ndi kwagayira amusimu kuti azita kupanga zinthu pawokha uku akuyang'ana chipulani chachikulu chimene kuntundako chilipo. Mulungu akuchiona chofunika kuti amwaze mphamvu zake. Koma tumukumbukire uyu ndi Mulungu amene angathe kupanga zonse bwinobwino ndipo saswa kuthandizidwa. Ntchito zathu mu 17:25 amatuza zimenezo. Komano chochitisa manyazi ndi chakuti ife amene ndife anthu chabe, ife amene singathe kupezeka apa ndi apa nthawi imodzi, ife amene timatopa, ife amene nzeru zathu nzoperewera ndipo maganizidwe athu ngoperewera, kunena kwa 1 Korinto 13:12 akunena kuti ife amene poona zinthu timangoona ngati ngalasi zosaoneka bwinobwino wayi, amene timangoziwa moperewera. Chochitisa manyazi nchoona kuti tikapasidwa mphamvu timafuna tizipanirire tokha, tizikundikire tokha, ngati kuti titakupanga zonse tokha. Iniyo mukuziwa mmene atonse amabwera ndi kampeni yawo yoti asachepesa mphamvu za msogoleri, ndipo atangolowamo anangozipanirira mphamvu zijaso pano.
Inuyo mukuziwa mmene anthu amakanikira kuti ngakhale mmachalichi mutigawe mipakati. Kuchiona chovuta chopweteka. Inuyo mukuziwa mmene anthu amavutira kuti ulamuliro wawo ugawidwe. Kandi madiocese, kandi maparishimu, kandi zikomo. Inuyo mukuziwa mmene anthu amatengera maudindo 5 yekha ngati azache kulibeko. Komatu akuziwa kuti amatopa. Kumfusa bwanji hayi amene ndili nawo sangathei. Sangathe. Devolution of power. Zimene Mulungu akuchita zitipase maganizo kuti kugawa mphamvu sikungopereka udindo komanso kumpasa munthuyo kuthekera kuti akwanitse chinthu chimene mwampasa chija. Chifukwa tiona kuti Mulungu samakupereka udindo, amapasa mphamvu pa udindo paja. Inuyo mukuziwa kuti masiku ano kuli maudindo opanda mphamvu. Aya inetu udindo ndili nawo inewu ndi udindo umene ndimangouzidwa chochita. What type of udindo is that one? Udindo ngokhala dzina, udindo ngokhala chidindo, koma mphamvu zake ulibe. Mulungu akatipasa udindo amatipasanso ndi mphamvu zomwe. Amakupasa kuthekera kuti ukwanise chimene iye akufuna kuti upange chija. Ndipo Mulungu amakuthandiza ngati iwe ukuona kuti ukuchepera. Inuyo taonani mukatenga nkhani ya Mose. Kuyambira pa Exodo 3 ndi meya 11. Mose wakhala akupereka machuzi ambirimbiri. Mulungu atamuyitana Mose, Mose wakhalira kupereka zifukwa zambirimbiri zoti udindo uja asautenge. Yang'anani verse 11. Akuti chani? Akuti kodi ndine yani? Kuti ndingapite kwa Farao. Ndine ndani kuti ndingapite kwa Farao? Verse 13 akuti chani? Akuti nanga ine ndikapita kwa Aisraeliwo, ndizikati Mulungu wanditumayo zina lake ndani? Mukapita chapter 4 verse 1 ya Exodo akuti chani? Koma Aisraeliwo sakandikhulupirira. Mukapita verse 10 akuti chani? Pepani chauta ndapota nanu, sinditha kulankhula. Pitani verse 13 akuti chani? Pepani chauta koma ndikupemphani mutume wina. Chimene Mulungu akumuuza Mose pa verse 12 akuti chani? Sakunena kuti poti sungathe khala ndipanga ndekha, poti sungathe basi khala. Mulungu akunena kuti pita, ine ndizakuthandiza kulankhulako. Choncho sakungompasa udindo uja koma akumpasa kuthekera kwena kuti zikamuyendere. Akakhala kuti Mulungu amangomuyesa nawo udindowo, bweza atamuna wa ukuchuluka zonena ndibwezere udindowo. Ayi, koma Mulungu anafunisisa kuti Mose agawane naye mphamvu zake. Choncho kunena kuti wasangathe ndiye ndizingopanga ndekha, imeneyo si mfundo. Mphunzitseni naye aziwa. Haya wasangathe kuima pawokha, imeneyo si mfundo. Aphunzitseni, athandizeni aima pawokha. Hayi zimezi ndiye ndizikwanisa ndinendekha awasangathe, imeneyo si mfundo. Aphunzitseni atha. Nchokoma kukhulupiriridwa, nchokoma kugawiridwa mphamvu, chifukwa umatha kupanga wekha zinthu zinazi. Umatha kumaganiza pa wekha, umatha kuonesa kaluso kako pena pake. Koma ano chomvesa chisoni abale ndi alongo muli apa, koposera zonse zijandali nazija, ndi chakuti anthu ena vuto sikuti amakhala ndi anthu amene ali ndi udindo kuna kuti safuna kugawana ndi anzawo udindo. Kuli anthu ena amene amankakamiza mtsogoleri kuti asagawe mphamvu zake. Amankakamiza mtsogoleri asagawe mphamvu zake. Pontamirira, bwana ndinunokha. Zimezi mungakwanise ndinunokha. Palibenso wina pa onse awani madeya okhaokha.
musampase wina aliyese zimenezi. Amaganiza kuti ndipo amanamiza mtsogoleri uja kuti akangozisiya iye uja zinthu zisokonekera. Nchifukwa chake mukuona kuti ngakhale muzipani zathu atsogoleri zikuwakalika kuna kuti atenge udindo uja ampase wina. Anthu angona ngati kuti ndiye mweyo amene angathe, ndiye khayo amene angathe. Zimenezi ndi zimene zitatigwesere kupompho chaka cha 2025 kuti tisankha kubwerera kukale kwathu. Chifukwa chona kuti takumana ndi chikhomo kusogolo kwathuku, takumana ndi mwala, takumana ndi chiteze, nditi kuona kuti hey, tiye ndingobwerera konkuja. Mistake. Panjira yako pakakhala kuti paima chikhomo, usanene kuti bola ku Igupto. Usanene kuti bola ku Igupto. Chifukwa simukuziwa kuti kodi mukabwerera ku Igupto kuja ukapolo umene atakakuvekeni ukakhala ukapolo wa mtundu chani. Kuli anthu amene amapopa atsogoleri kuti ndinu nokha, ndipo amaona ngati kuti pompopa mtsogoleri uja ndi njira yawo iwoyo yoti mtsogoleri uja akonde asungebe pakaudindo kamene apasako. Amamva kukoma kumuimbira mtsogoleri uja zonse zimene zakamuzu bana ati zonse zimene zasogoleriyo. Safuna wamkulu uja kuti aoneke ngati kuti akufokerako aipa kugawa udindo wake kapena pakugawa mphamvu zake. Ndi zimenezi ndi zimene tikumva no Uthenga Wabwino uja. Ambuye akutulusa ziwanda zina lanu. Uyu tampeza wina wake akutulusa ziwanda zina lanu ndipo tamulesa. Ndi zomwezo tikumva mawu oyamba aja. Elidadi ndi Medadi akulosa kumahemaku ati kukaneneza kwa Mose. Akulosa kumahemaku. Kuli anthu amene nthawi zonse chifukwa chona kuti safuna kuti wamkulu uja aoneke ngati kuti mphamvu zake wazigawa, amayilowa yomakaneneza anthu amene akugwira ntchito imene ananena kuti azigwira. Anthu ali katu wagundikatuku wayamba kumanga choyikapo amayi Maria, mutamange mukamulese akhala ngati kuti yeyo ndi bishop. Kodi nkesa pondigaira ubambo mfumu amafuna ziganizo zina zitakupanga pandekha. Ndiye mufuna nzikayitana ambuye omwewo azayendesa zochitika za siku ndi siku papalishi. Zinazi timakapereka maripoti, zina umapempha usanayambe, zina umangowaziwisa, zina umachita ripoti utapanga kale. Kodi anyamata anapasidwa ndalama aja m'Baibulomu wina 5 wina 2, munamva kuti anauza kuti usanayambe kuzigwisa ntchito ndalamazo undiuze ndikuuze kuti ukagule chani? Pali zina ukampasa munthu mphamvu umayembekezera kuti apite azikapanga ziganizo malingana ndi mphamvu zimene wampasa zija. Pamene tikukhala mdziko lino tiziziwa kuti Mulungu watigawira mphamvu, ndipo akuyembekezera kuti ifeyo tigwire ntchito osati tizinkanso kwa iyeyo natiti ambuye tiyeni mukatipangire ichi mukatipangire ichi. Amayenda nafe, amakhala nafe nthawi zonse, timalankhula naye kudzera mapemphero athu. Pali zina zimene tikuyenera kumagwiritsa ntchito mphamvu zimene Mulungu wanatipasazo kuti ife tithane nazo zinthu zija. Chilolezo chimene Mulunguyo anatipasa potipasa mphamvuzo tichigwiritse ntchito chilolezo chimenecho ndi mphamvu zathu popanga zoyenerera. Mulungu sangabwere kumazatimangira ife zipatala. Mulungu sangabwere kumazatimangira ife masukulu. Mmene ananena kuti ndikupasani mitengo, ndakupasani nyama, akufuna kuti inu ndine tipange chiganizo, tione kuti tilumikiza bwanji zinthu zimene zizi kuti zinthu zitithekere. Zinazi tizipita nazo kwa Mulungu,
zikakhala kuti ifeyo tayesa takanika kuyesa kuti ziyesa pagwiritsa ntchito mphamvu zimene mulungu mwini wake watipasa zikatikanika tizibwerera kwa iye ambuye tinayesera izi zakanika monga anapangira ophunzira aja ndiye uja tikakafunsa nzeru atigayira ukadaulo wina ndi wina Mateyu 17:19. Anthu amenewa amene safuna kutenga udindo ngati iwe amene uli wamkulu siwamasula ngati iwe amene uli wamkulu siwasimulirwa monga anachitira Mose ndi anyamata aja kuwafunsa kuti kodi ati mukuchita nsanje malo mwanga. Anafunsa tu Yoswa, iwe uti ndikamulese kutoko kuchita nsanje malo mwa ineyo. Ngati amene uli wamkulu wesu wazuzula anthu okuyandikira ngati amenewa ndiye ndi aja amangokakamira paliwepo ati kuti uziwaona nthawi zonse kuti atiwo ndiye anyamata ako okhulupirika ndiye amanguti nawe mati kulikonse kulapita iwe azingokusata kuti achere ali pakhomo pako kuti anke uku munthu wamkuluyo nawonso ali konkoso. Komano mukazanga muzapeza kuti kumalo kumene iwo wananena kumakagwira ntchito kuli zero, palibe chikuchitikako, ali kwekwere ndi munthu wamkulu. Izizi ndi zimene lero mawu amene watengaja zikuchitika mawu oyamba aja. Anthu agawiridwa mzimu wa Mose kuti azilosera. Iwo mmalo moti apite azikalosera kumene kuli anthu akukhala mu chihema cha Mulungu mommo. Mulungu owe kodi sopano mufuna muzindilosera ine ndemwe? Ndiye mawu aja kunena kuti anawalanda mphaso yoloserayo. Kumano amene anali kumalo oyenerera, amene anali kumatenti kumene kunali anthu ndi kumalosera kumeneko, Elidadi ndi Medadi, ndi amene mphaso ya mzimu ija sinachokere inakhala pa iwo pomwepo. Iwo ndi kumaloserabe. Sindingayikidwe kuno kupanishi ya Gambula ndi kuti achere ndizikakhalira kupezeka ku Bishop's House kapena kulikonse kumene ambuye atapite ine ndili konko. Akamatilembera makalata kuti iweyo ndikukupasa ubambo mfumu, amakupasa ndi masection omwe amalamulo ampingo okhuza zintchito zako ngati bambo mfumu kuti uwerenge uyiziwe ntchito yakoyo ndipo uzikayigwira ntchitoyo mwa ufulu ndi mosamala malire ako. Zimene ukuyena kuchita ripoti ukachite ripoti. Akhristu amene mukusankhidwa m'maudindo masiku amenewa amasankhowa, tikuyembekeza kuti muuziwe udindo wanu, tikuyembekeza kuti muphunzitsidwa zoyenerera pa udindo wanupo, mwaziwa malire anu. Ndicho tingachona kuti muzikamva kuti inuyo muli pampandopo ndithu, muli pampandopo ndinu. Ine singakutumeni ndikupasani mpando ine ndemwe nkubwera nkuzakhalanso pampandopo mpacha. Koma inuyo mpando wanuwo mukaukhala zochitika pamenepo muzandipasani ino maripoti. Nibezi bakhalirako muzaperekano maripoti. Anthu amene akanika kugawa mphamvu zawo akulephera ndithu pa chikhristu chawo, akususana ndi mawu aja amene Mulungu ananena kuti si bwino kuti munthu akhale yekha koma ndi mlengere nzake kuti azithandizana naye. Akupondereza chitukuko ndipo akuchedwesa kufalisa ufumu wa Mulungu, chifukwa munthu sungapange zonse wekha ayi. Pokhala anake tikuyenera kuphunzira kuchokera kwa iye. Mukapitano kumawu achiwiri aja tisendera pakunena kuti chifukwa chokakamira maudindo kuti ufuna mphamvu zonse zikhale ndiwe, chifukwa chokanika kugawa mphamvu, chikuchitika ndi chani? Chuma chikumapezeka m'manja mwa anthu ochepa okhala chali mphamvu aja. Kumasungira makobiri amene ulibe nawo ntchito, ndiye nkumangonka na ugula anthu nakazima kubira jonsa nawo chochita kumangonka na ugula anthu ukagula madrama ukagula oimba nyimbo ukagula ndani kumangonka na ugula anthu chifukwa kuti makubira aja wasona chochita.
akuti makobiri aja mpakana chifukwa chakuchuluka komanso chifukwa chena kuti ulibe nawo chochita, makobiri aja ayamba zimbiri ali nthumba momo. Ndi akuti mukumadya ndi kuzinenepesa, ndi akuti chabwino zidyani choncho, zizinenepesa ni choncho. Akuti nyo zimene mukupangazo chimozimozi mmene anthu amachitira ndi nkhumba zawo, kuti nkhumba imene kufuna kuti ukaigulise umayamba wayidyesa kaye, kuti ikamapita kumene kuja ikhale ili noni ili nengenenge kuti ikakwere mtengo. Ndi akuti inunso kudya kumene mukudya ino, kuzidyesa kumene mukuzidyesa inu, kuzikundikira zinthu mukuzikundikirako chikupanga ino chani, mukuzinenepesa kuti tsiku lokakugulisani ku jahena mukakhale kuti mwanene pabwino, Satana akamve kukoma. Inu ndine tikuyenera kuphunzira mphamvu ku anthu. Mphamvu zizigawana, ndipo ukagawira munthu mphamvu zija umphunzise aziwe kapangidwe ka zinthu zakaja, umuleke apange zinthu zija. Zikoli sila munthu mmozi, zikoli sungapanire zonse wekhayi. Tisamamve kupweteka kugawa mphamvu zathu. Pamene tigawa mphamvu zathu zija pamene zikoli matukuka. Munali ndine Elizeo Bambo Thalika, zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.